YouTube Ndizi TV News na wetera senchira chekerero www.ndizitv.net amanyini kuchukua chaka kurwa ase county ya Kisii ensema ya Nyamesoche kutoka ase woda ya Gisusu bunge ya Nyaribari Masaba asumwa nchumurelia Ndizi TV abantu abosamenyi bensemi bakubuka ningana yogo ichana ye maiga yomumura oyo mogo itamu muromu abo maiga yogotwara riomana ningana yaba gekwirira ogo ichana nabo yokonekirwa n'umugambi wensemo eyo Geoffrey Makoli ase egekuro getindi kyaba gekonekirwa ase enseme yononya nigo mubere unyagosira o Samuel Omari Mairura obago ikirwa ase enkendu ya Karoka singa kibono umukagirwa abekire egesibo kingaki obotukibogenda tekumanya inga ninkikirete umumuro yugo ito abose gosiria obogima bwaye Samuel Tangoro Geoffrey Makoli injo mugambi Nyamesocho aseli tukolia lero na botugwato moichano ne sublocation asetu anyara gwato usiri gichana kyalengegeke ekyo kareto ko batachiri bote kuru ase family aite tuna mumuro mwabo na batwa ligereirie nyomba na bamenyete twatwerero goichana konene ebamenyete babere nyomba na mumuro yo mwabo moitete na bamoitete amanyinga na bakorekana kuru nyomba utirimboka amanyinga buna mukurure tagache kumubeka selitoke etende kitu ne serikali ngetogogeti ase kichane gikiaboretie sheria soko boko kwae na goita mumuro mwabo na are goteba abantu bekenyero gitu Kenya Nyamesocho eyetari erenjera turamenye omonto agoita omonto pi omokurura buna eseso tuguta negetende kebe na tunakemea hicho kitendo toge kemea kabisa togoteba ng'abantu ito tomenye no morembe ebichane bike amagana yemiandarati mariogo yogotindia naro mono akoreta amagana ekabirae omonto atindire tari korora kara goita omonto mwabo tari korora ng'ana omonto aita banto bekenyero giake magogo tagete kobatebia tiga tosemani tiga abanto bagende ekanisa naende tiga twanchane nonye ntarabo bogambi bikesi kabire bya baire simira ase kenyoreke twara twaro semi na andero yo mino ancho yo mino na yakorete ki na buyanjete oroja gatende kekero mumuro yagoita mumuro mwabo yo mwabo bari wetende yemo na mama mwabo nyagoitwa na eretaria etwale komosaba airane na era chabere se familia yage kora na chata magende isko ganso so Tumurulia Ndizi TV